Rocío. Dos jugadas. Dos jugadas fueron. Arco, arco. Toca, Barbie. Saca usted. ¡Vamos, arquera! ¡Atrás! ¡Taco, taco, taco! Cuatro con cuatro. En la próxima puede ser cambio. Igual, ¿eh? Igual, dale. ¡Ay! Puta, que te parió, Colman. ¡Toma, guacha, para abajo! Toma, guacha. Otra. Otra. Venga. Tenemos uno. Humo. Cualquiera. ¿Sabes? No, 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 ¿eh? Vale, Rosana, móvete, nena, la marca, ayuda. Tiene que andar cinco faltas. Pero otro por un ángulo.